Ray saxtap qaldı, nə qaraysınızlar? Artı KAMAZ qısıb getdi. Uzaq yolğa çıxan ülke maşınlar. Barınca abay bolsanızlar. Конечно, баспандар, зимний резина мен шығыңдар. Машина обязательно анда жолға дайын болу керек. Рейтіңдер қыспаңдаш, пожалуйста. Қыспаңдаш, просто басқа жерді қысып жүріңдерші, деймін ғой. Машина қыспаңдар. Басқа любой затты қыса беріңдер, бірақ машинаны қыспаңдар. Шүкір айт. Шүкір басаман. Жолға шыққанда абай болыңыздар барынша. А біз жеттік енді аман есен уайымдаған жандар болса, арасында әйтеуір подписчиктердің ішінде біреу уайымдаған болса да, мысалы. Ең басты мама уайымдамаңыз, бәрі нормально. Колобоктың туған күніне асығамыз деп, в общем, анау бампер үзіліп кетті, ол фигня. Дәуке қалай? Короче, кішкене жол апатына ұшырадық, бірақ бізді Құдай сақтап қалды. Құдай сақтап қалды. Айдос вовремя тормоз басып, в общем, неге кіріп кеттік енді. Короче, стойкаларға кіріп кеттік, бірақ бізді Құдай сақтап қалды. Колобочек, сен өте везучий адам екенсің. Аттар қолбасы. Жолға шықтық, жанымызда бізден радио бар. FM радиосы, жаңада ашылған радио. Сазақ ей! Қазақ сұрамазақ түсін ба? Дайынды, бәрін жақсы. Жолға шықтық, қайда жолға шықтық? Электрон қысып басып ба, қазір оны алып. Манераңыз қасықпен жемейді, Макс сразу алып кете сал, қасықпен жемейді. Халыққа дұрыс қой, шабалалы қойшы, Макс. Көрсетші, көрсетші. Короче, мынаны былай аласың, короче. Мынаны былай саласың, да? Үстіне мынаны қоясың. Кішкене акурист саласың. Сосын ондай тұқым жұмыртқа болса саласың, да, былай. Ұрады ғой еще қолмен, бүйтіп? Иә, ол айбай, айбай, айбай. Сондай көрген мен видеода шешкен. Короче, бүйтесің да, басасың, басасың, оңға солға шық деп аласың да. Колобоктың сушиына жетпейді, короче. Жоқ, именно суши туралы емес бұл жерде, плов туралы. Плов қандай екен? Жаман емес. Жоқ, салыстырмалы түрде қандай екен? Сасыва емейді ғой бұл жерде. Жақсы. Жоқ, сенікінен мықты ма екен, соны сұрап отырып қойшы. Жоқ. Соны айта алмай тұрмын ғой. Жоқ, бұл сен келеді деп арнайы Алматыдан Макс Бауырын алдырып қойсын. Шамал ауырып қойыңыздар, Макс Бауырыңызға. Міне, ақ қаралдың бір сөмкенің атынан кішігірім